Okurugiirira aha bashuubuzi, emihendo y'ebintu neyeyongyera bwira bwasheesha kandi eki kiriyo nikiteganisa entaasya yaabo bwanyima y'abaguzi kubura. Ebitookye birikwemerera okareeta omuhingi okareeta nk'omushuubuzi kandi akakuheereza nk'ebeeyi y'ekitookye okeebuuza ebitookye ebi nandiguza shiringi rukumi niho byahika mbwenu byagarukamu amaani kwonka kihika aha muntu orarya ekitookye ow'ahansi omu tawuni mbwenu namusaasira. Emere neseera munonga, orubare rukagwa rwateera, ebicoori byabura purayisi, ebihimba ebeeyi yatemba. Niwe aheereza Winebo, ori chairman w'abashuubuzi, naayegyekyerera empindahinduka y'obwire eteekire mushekye n'emihingire mibi omu bahingi. Kukoresa modernization ninga shi empinga ey'omurembe ey'okushanga ngu n'omu bwire bw'omushana tushemereire kuba nitushohoza ebyokurya. N'eky'okureebera nka disiturikiti yaitu ya Kamwengye, ebyokurya ebingi neebiiha Fort Kasese ahakuba nibakozesa irrigation. Abaabo bo n'omu kwa mushanju noshanga baine ebihimba by'entondore buri kwezi nibaba baine ebihimba bisya, baine emondi nsya, baine ebitakuri bisya ahakuba nibakozesa irrigation. Emihingire yaitu niyo mibi nayo nereeta obutafuna aha kitureeta. Okukosibwa kurabaasa kubaho kiraza kushanga ngu ekitookye kiraza kushanga kiza aha mitwaro ebiri aha mushuubuzi then aha hoteeri oshange hariho ebiri n'ekicweka. Obwahati ekitookye ekibaire nikigura omutwaro gumwe n'ekicweka hati kiri aha mitwaro eshatu kandi ekibaire nikigura emitwaro ebiri Hati kiri ahagati y'emitwaro ena okuhitsya aha mitwaro etaano. Emyaka munaana enyimaho ebintu bikaba nibigyenda gye, orikukwata emitwaro munaana okagura eshaho y'emondi, orikukwata emitwaro ikumi okagura eshaho y'emondi, okaata eshaho eri aha mitwaro 20. Renti ekeyongyera, buri kimwe kyatemba kandi esente ezi twabaire tukora buri tizo turikukora hati. Kugira ahu turikureeba ebitookye, omwezi oguhweireho ahanyima aho omu kwa munaana okwa mushanju ebitookye bibaire nibigura sente nkye, nibigura 5000, omutwaro gumwe n'ekicweka. Kwonka hati eshaaha ezi ekitookye ekirikusingayo obuhango emitwaro ena, eshatu n'ekicweka. Kwonka kandi ekiizire kikankwatamu kwiha omwaka ogu gutandika, emihendo y'ebintu ekatemba, enshaho y'ebitakuri ei twabaire tugurira aha mitwaro etaano hati eri aha mitwaro mwenda puraasi. Kamwengye n'emwe aha disiturikiti ezirikutaahwamu abantu baingi kandi egi nayo neereebwa kuba eri enshonga eriyo neereetera emihendo yaagumizamu okweyongyera. Consumption ninga shi eki turikweta abantu oku bakutwara ebintu kireebeka ngu abantu enamba y'abantu neyeyongyera kandi obwo okweyongyera nibetaaga ebintu bingi by'okukozesa so nikiba nikimanyisa ngu demand neteekwa kuguma eri ahaiguru. Gashakwa Anthony Atwine.